Khamhnak thawngṭha biatak chim dingin le ngai dingin caanṭha a kan petu, thlaw kan chuahtu kan Pa le kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Cun atu caan ah hin Pathian biathiang zong ngai dingin ai timtuahmi hmun kip i ummi u le nau vialte zong nih Pathian biathiang ka chimmi nan ngaih lio ah hin nanmah te zong thla rak cam ulaw khatikhan a thei ngaitu dang cio zong an lung a pem nakhnga Thiang Thlarau sawm hna usih tiah kan cah ṭhan hna. Caan ṭha zong hin a kan eiter ṭhantu Reverend Sang Nawl le innchung cung zongah kai lawm tuk timi kha phuan ṭhan ka van duh. Atu i ka chim dingmi cu khamhnak kong si la le khamhnak kong cu a phunphun in chim dan a um i cucaah cun a khawng sin cu khamhnak ti kan va telh lo zongah nan theihthiam la ti ka ruah. Atu i ka chim dingmi a tlangpi cu zei thil si la ti ahcun mi vialte hi misual kan si. Cucaah ngaihthiam kan hau timi hi a si la. Bible chirhchan ka rel duhmi cu pakhatnak Luke a ngan pasarih chungin a si la. Luke a ngan pasarih a hme 48 50 kan ngai hna si. Luke a ngan pasarih 48 50. Cun Jesuh nih minu cu aa thawh i na sualnak cu ngaihthiam na si tiah a ti. Cabuai i a ṭhu vemi hna nih khan sualnak hmanh a ngaithiamtu hi ahodah a si tiah an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu aa thawh i na zumhnak nih khan an khamh cang, dai tein va kal ko tiah a ti. Pakhatnak. Pahnihnak ah cun Kolosa a ngan pahnih a hme 13 kan van rel rih lai. Kolosa dal hnihnak caang 13. Hlan ah cun nannih cu phungleng um Jentail mi nan si ca le nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih sinah Pathian nih an nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam. A biathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Aho paoh nih kan hngalh dihmi, kan theih dihmi, kan lung a pem dihmi a si. Minung kan pumsa nunnak dingah kan herh bikmi hi rawl a rak si lo. Thlitu tu a rak si. Cu bantuk cun thlarau lei kap in mi vialte nih kan herh cemmi hi sual ngaihthiam a rak si. Sual ngaihthiam hi kan herh bikmi a si. Kan pumsa cu zeiti zong in va thi ko seh, meikhang zong va tong ko seh, meithal kah zong va tong ko seh, lungcheh zong va tong ko seh, khakha thihnak lakah ṭihnung bik thihnak ah chiah ding si lo. Thih vialte lakah thih ṭihnung bik cu zeithla a si tiah cun sualnak chung i thih, sual ngaihthiammi si lo bu i thihnak i ṭih a nungmi a um lo. Jesuh nih Johan a kan pariat ah zeitindah ti tiah cun keimah cu keimah ka si ti kha nan zumh lo ahcun nan sualnak chungah nan thi la a ti ko. Sualnak chung i thih cu ṭih a rak nung tuk. Cu Johan a kan pariat a hme 24 khi ṭha tein rel hmanh u. Cucaah atu caan ah hin misual kan si, ngaihthiam kan hau timi hi kan lung a pemi Thiang Thlarau nih kan thinlung a tongh nakhnga ding caah hin kha ṭha tein rak ngai cio u tiah kan sawm ṭhan hna. Pakhatnak ah zeithla ka van phuan duh hmasa ti ahcun mi vialte hi misual kan si. Vawlei cungah hin midawh hi kawl an hau, midawh lo zong hi cu kawl cu va ol deuh. Mirum zong kawl an hau, sifak cu kan tam tuk. Cun vawlei cungah hin cathiam lo an tam tuk, cathiam cu kawl an hau. Vawlei cungah hmuh a ol cemmi kawl hau loin kan kam bak ah a ṭhu lulhmi le a it lulhmi le a tlong leng lulhmi cu mu misual hi kan si le misual hmuh cu kha zei paoh ah misual cu hmuh lo khawh bak a si lo, hmuh lo khawh bak a si lo kha. Cucaah cun Bible caan is zeitin dah ti ti ahcun Siangpahrang cauk pakhatnak kan pariat a hme 46 ah Solomon nih Pathian ca i biakinn a sakmi a ap lio i biakinn apnak i thla a cammi ah khan zeidah a telh ti ahcun hi zeitintiah a sual lomi minung an um lo a ti. Hika inn ah na mi hna an rat tikah an sual an phuan tikah nangmah nih vancung khin van thei law van ngaithiam hna law a ti le break ta khin zeicahtiah a sual lomi minung an um lo va si kaw vawlei cungah misual lomi pakhat hmanh a um bak in an um lo. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan paruk a hme 36 zongah cu nan hmuh ṭhan la. Khan Salm 53 a hme pathum kan rel tikah khin vancung bak in Pathian nih vawlei cung mi hi a van zoh hna a ti le a hme pathum ah zeitin thla van ṭial ti ahcun an dihlak in an pial cang a ti cu. A cheu ti lo hi mi tam u ti lo hi an dihlak in an pial cang, an dihlak in an chiat lei ah an i tluk, pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo a ti cu. Pathian mit hmuh bak ahcun minung hi pakhat te hmanh thil hmaan a tuahmi kan rak um lo. Cucu Bawipa hmuh ning, Pathian nih nan si a kan timi si. Solomon ṭhiam nih phungthluk a ngan pakul a hme pakua ah a hotel nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw? Ti. Thil a si kho lomi hi a zeimaw caan ahcun biahalnak in an donghter tawn. Ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho la maw? Aho tal nih ahohmanh a ti kho ding kan um lo. Hohmanh nih kan lung kan thianter kho lo. Cun Pathian nih hin sual hi kan kut kan ke le kan kaa nih tuahmi lawng khi sual a ti bal lo. Kan lungput, kan lung nih a ruahmi tiang khi sual ah a chiahmi si. Khan phungchimtu pasarih a hme pakul zongah hitin Solomon nih a ti ṭhan. Ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo a ti. Ṭhatnak a tuah zungzal lai. Ṭhatnak a tuah lawng kha si lo. A sual bal lomi miding a si la ti cu. Van ruat hmanh u. Ṭhatnak kan tuah zungzal kho lo. Va tuah zungzal khawh hmanh khi va um hna selaw an sual bal fawn. Cucaah cun Bible ning te cun vawlei cungah hin miding ṭhatnak a tuah zungzalmi a sual bal lomi hi a um bak in kan um lo. Cu ruangah cathar chung zongah Roma ngan pahnih a hme 23 ah zeicahtiah mi vialte cu an sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha an chambau dih cio ko. Aho zong hi misual lo pakhat hmanh kan um lo. Cucaah cun kan sual dih caah Pathian a thiannak kan phan kho bak lo. Pathian a dinnak kan phan kho bak lo. Cucaah cun Pathian a sunparnak hi aho zong nih kan phan thlu kho lo, kan chambau dih tiah Bible nih a timi si. A cunglei rel ahcun Roma ngan 2 22 khi there is no difference. Thleidannak zeihmanh a um lo. Zeicahtiah mi vialte nih kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan chambau dih cio ko tiah hin a vang fiang khun hnga. Mi vialte hi kan i thleidang bak lo. Minung hi kan i thleidang tuk cu mu. Mirum, sifak, midawh, dawh lo. Cun mifim, fim lo, cathiam, thiam lo. Kan i thleidang tuk. Nain zei ah dah mi vialte kan i thleidan lo ti ahcun sual kong tu ah cun ahohmanh thleidannak bak a um lo. Misual lawng te kan si. Cucaah cun ka ti tawn, Lai vok maw vok a si deuh, Mirang vok, Australia vok ka ti le a cheu nih cun Lai vok hi a sit deuh, Australia vok cu a sit lo, vok a si lo an ti. A hmaan lo. Lai vok zong vok, vai vok zong vok. An khi ngai khat maw? Khat hlah. An mui ai khat maw? Khat hlah. Vai vok cu an i dawh deuh rumro ko. Lai vok cu bing kirhkerh tete an si. Asinain voksa ka ei lo a timi nih Lai voksa cu ka ei, vai voksa cu ka ei lo ti hna selaw aho hmanh nan hna tla la lo. Cucaah cun vok cu vok cio cio, Lai vok zong vok, vai vok zong vok, Laitlang vok zong vok, American vok zong vok, vok cio cio. Cu bantuk cu minung hi aho zong kan mui, kan sam, kan fimnak, kan thiamnak, kan rumnak, kan neihnak kan i dan tung zongah misual lawng te kan si. Roma ngan panga 12 hi a cheu nih cun an rem lo nain a hmaan tuk mi a si. Ka rel rih hmanh lai. Sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Vawlei cungah nu hrin fa paoh paohpaoh cu lawrkhawm tik i thiang lawr tiah Mizo nih an timi hlan ah khin minung tampi cu an thi dih ko la. Minung si ahcun thih lo phung a si hrim hrim lo. Zei ruangah dah mi vialte kan thi? Sual ruangah dawh si cu. A taktak ahcun raise in, covid zawtnak in, cancer in kan ti ko nain hi vialte an hrampi hi sual a rak si. Sual ruangah zawtnak um le cu zawtnak nih kan thi kan ti nain a hram kan hei coih taktak ahcun sual ruang bak ah pumsa thih thihnak kan timi zong a umnak a si. Atu ah hin minung nih thih kan hua tuk hi thih hi vok bantuk, caw bantuk, ar bantuk in tlong hna seh law a min an chuah la le thihnak paohpaoh dawi hna u, that dih hna u an kan ti lai. Khur chung an luh hmanh ah an khur hmanh kan cawh la. Cu tluk in mi nih thihnak kan huat. Sihmanhseh Satan nih a kan hlenh le thihnak lawng kan huat, thihnak lawng kan ṭih le thihnak a tluntertu sualnak hi zei ah kan rel lo. Sual hi a buai bak in kan buaipi lo. Cucaah tuchun caan ah thei u. A taktak ahcun thlarau lei mifim nih cun pumsa thihnak in sual hi an huat deuh. Pathian zong nih a taktak ahcun sual cu a huat tuk. Sual a huat tuknak ah thihnak a chuahternak a si. Kha cucaah cun minung vialte hi misual kan si tikah sual ngaihthiam a haumi kan si. Nain khatiang lawngah mi cheu nih nan pom kho la lo. Amah belte sualnak nan lung a pem ahcun mu nan pom ol te la. Cucaah cun pahnihnak ah zei ruangah hme misual cu kan si ee ti te kan van zoh ta hmanh la. Hi kong ai fiang lomi nih cun misual cazin ṭial u ti hna sehlaw zuding le phekap le mu hlawhhlang nu a ṭuanmi le mi lo cuh hmang le lih chimmi khin kan ti la. Sihmanhseh nai pemh na pemh bak ahcun aw a sual ve ka sual ve dah mu kan ti ko la. Zei ruang dah misual kan si? Misual kan sinak a ruang cu tawi tete pakhatnak sual in pawi i hrinmi kan si. Kan nu le nih sual in an kan pawi, sual bu in an kan hrin. Cu ruangah Salm 51 a hme panga ah David siangpahrang nih sual cia in hrin ka si, ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang a ti cu. Chuah hlan in dawh kan nu le nau inn chung i kan um lio khin misual kan si cang cu. Cucaah cun zei ruang dah misual kan si? Hrinnak in, pawinak in misual kan si. Mirang holh le bang ahcun David nih a timi hi in sin did my mother conceive me ti ka si. Ka nu nih sualnak chungah khin a ka pawi ti si. Pawi kan si lio bak khin sual hi kan nun ah a um ciami a si. Sual i pawi i hrinmi kan si. Ha rul nih cun rul a hrin lai. Vate nih cun vate a hrin la. Vok nih cun vok a hrin lai. Caw nih cun caw a hrin la. Cu bantuk cun misual nih cun misual a hrin ko la. Zeitik hmanh ah misual nih miding a hring kho kel lo. Adam misual a si, Eve misual a si. Cu tikah fa an van ngei le Cain, Abel an hrin hna. Ziah raithawinak an tuah. Misual pei an si cu. Abel zong misual, Cain zong misual. Ha ruangah pei misual pa le misual nu nih hrinmi an si ruangah a upa tiang nih a nau kha a thah cu miding pa kha miding lo nih a thah ti khawh a si. Cucaah cun sual i pawi hrinmi kan si ruangah misual kan si. Pahnihnak, kan chungah sualnak hi a rak um cia. Sualnak chungah pawi kan si bantukin kan vang chuah tikah kha sualnak kha kan chungah hmun a la ve. Minung kan chungah hin mu kan thin kan lung kan la kan kal lawng um lo. Minung kan chung bak ah hin ruahnak, fimnak tete zong a um. Pahnih le pahnih fonh pali timi thiamnak te hna zong hi kan chungah kan i chuahpi. Holh khawhnak ding zong kan i chuahpi bantukin mit nih hmuh khawh lomi mu intelligence fimnak thiamnak kan ngeih pinah khin sual hrimhrim i kan chungah a um le kan i chuahpimi a si. Cu ruangah dah Paul nih Roma ngan pasarih chungah thil ṭha ka tuah la ka timi ka tuah kho lo, ka tuah la lo ka timi thil ṭha lo tu ka tuah a ti cu. Cucaah a phi kha a van kan chimh le Rom pasarih hlei sarih ah cucaah cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah ka si lo, ka chung i a ummi sualnak tu kha a si a ti. Cucaah cun sualnak timi hi a leng na ra lo. Kan chung bak ah rak ummi a si. Bawi kan si lio khan kan chung a ummi kan chuah tik zongah a van kan zulh le minung kan chung bak ah hin ṭihnak, launak, nuamhnak kan ngeih bantuk in sual hi kan chungah a um ve timi kha philh hrimhrim hlah sih. Cu dan zei ruang dah misual na si? Sual i pawi i hrinmi na si. Na chungah ka chungah sualnak a um. Kha cu ruangah cun dawhawh ma kan pasarih hlei 21 22 zongah khin Jesuh nih a van ṭialmi te cu zeitin ti a chimmi te cu zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha chunglei in a lung chung in a chuakmi an si a ti cu. Sualnak kan tuahmi vialte hi kan lung chung lei in a hung chuakmi an si. Lenglang in kan van tuah. Cu ruangah zei ruang dah misual kan si? Pahnihnak, kan chung bak ah misual, sual timi hi a um. Pathumnak, kan chung i sualnak a ummi nih lenglang bakin sualnak a kan tuahter. Kha cucu kan van peh manh la. Maka ngan pasarih 21 22 kha kan van peh si ahcun zeitindah Jesuh nih a ti ti ahcun nu le pa sualnak te hna, fir te hna, mithah te hna, vacung paduh te hna, hakkauhnak te hna, ṭhatlonak a phunphun tuah te hna, lihchim te hna, zuanzam te hna, mi hnahchuah te hna, lungpuam te hna, ningcang lo khuasak te hna a ti. Hi thil ṭhalo vialte hi minung chunglei in a chuakmi an si i minung a thurtertu cu hi hna hi an si a ti. A dihlak te hrilhfiah caan ka ngei lo. Van ngai ta hmanh u. Nu le pa sualnak cu sual a si tiah kan theih dih nain fir kong fir a si ti cu sual tiah nan hna tla ko nain fir hi phun thum um. Pakhatnak, Pathian chaw le va kan fir zong fir pei si cu. Cheuhra cheu kan pek lo hna hi fir phun khat ah pei chiah khawh si cu. Cun pahnihnak, cozah rian lian hna ṭuan i cozah tangka fir khi i lep khi Laimi nih cun thluachuah tiah kan hmang. Asinain sai lo, mifir bak an si. Ramta a firmi, zapi ta a firmi an si. Thantlang kan rak um lio ah tama u zama i a ṭuanmi pa pakhat cu veikhat ka auh zung bak ah kan dawt ca kan auh hi nang zong BA awng Mandalay si on rak kai kan theih tama ah na ṭuan si ko ni chiar ti awk zarh chiar te ti bantuk voksa na caw na la kha kanmah hna kan tlawm deuh kanmah hna kan sa na caw kho deuh na sa cawk kan hna cu ami si lo mi nih an in hmuh lai hi zeitin dah ala kha khi tlawm nih zarh chiar sa cawk khawh an ti ahcun tama ua zama tangka a fir se la nan ti la i ralring hi nu ah a thin hung lo sapa kai lawm tuk a ti ko. Zei ruang dah minung tampi tangka an hloh kho? An fir. Mi ta, ram ta an fir. Lu thuh ta an fir. Kha ka fir ah kan rel lo. Rum hna nan rel. A si lo. Kha zong kha fir si. Cun a tanglei ah va um rih ko seh. Ningcang lo khuasak a dang vialte ka lanhtak la. A tanglei cem kha ningcang lo khuasak hmanh nih Bible nih sual a ti cu. Tangka hman thiam lo hna hi sual a si. Meh meh thiam lo hna hi sual a si. Buh thawt tuk hna hi Pathian nih a duh lo. Saram tuk hna hi a herh lo ahcun sual a si. Khuasak thiam le thiam lo cu ai dang tuk. Ralkap pa pakhat nih a ka chimhmi cu ralkap kan tlaknak ah hin kanmah Halkha Thlantlang lei pawl captain hnak in Tidim ralkap hi an nei deuh a ti. Tangka khon an thiam tuk. Kannih Halkha Thlantlang lei paoh cu an bawi le zu an ding viar. Tidim cu ralkap te zong nih hin tangka an khong tuk le neih ah an tei hna a ti. Khuasak thiam hna hi aw Bawipa nih duh. Ningcang lo khuasak hna hi Pathian nih sual a ti cu te. Hi kong hmanh hi sermon pakhat chim ding si nain kan lanhtak la nan lung a piang ko cang la. Cu ruangah misual kan si. Zei ruangah? Kan chung i sualnak ummi ruangah lenglang bak in sual hrimhrim i kan tuah. Mifir kan si, lih kan chim, ningcang loin khua kan sa. Cun zei ruang dah misual kan si rih? Palinak, thil ṭha tuah ding kan hngal ko nain kan tuah tawn lo. Zema ngan pali a hme lei sarih ah hi thil ṭha tuah ding a hngal ko na i a tuah lomi cu misual an si. A tawinak ka chim ahcun misifak mirethei bawmh ding le dawt ding ti ṭha te kan hngalh ko nain kan tuah lo ahcun misual kan si. Mathai 12 37 ah kha Jesuh le sihni pa bia na ruahmi ah khan Pathian cu na thinlung, na ruahnak, na thazaang, na zeizong tein na dawt la ti si ko. Aho nih dah Pathian kan dawt khawh? Kan thinlung dihlak in kan daw lo. Kan thazaang dihlak zong in kan daw lo. Minung tampi le bong nih cun Jesuh nak in nan phone hmanh nan dawt deuh. Kha cun Mark 12 39 zong ah Mathai 12 39 zong van pehmi cu na innpa kha nangmah bantukin na dawt la ti si kha. Kan innpa te kanmah bantukin kan daw kho maw? Daw kho bak hlah. Halkha phung ka rak chim le innpa dawt kan ti cu sapherh hi zam 16 nan neih le nan innpa an neih lo tuk ahcun zam riat ṭhenh ding khi a va si nga le ka ti le pakhat nu nih tung sut ai khauh le sir te khin ka siang bal la lo a van ka ti cu. Amah zong ka halmi si lo. A van chia ta kha kha ani kha sapherh zuar rak si ko. Zuding pawl nih a sapherh kan cawk lengmang cu zong cu ka thei lo. Ane hnu thi deng nan ka chim le kan ni a mawh lo te an ti. Ka siang bal la lo a van ti cu. Asinain a van ka bawmh ngai ka chung ve ka phung chimmi kha zei ruangah innpa mah tluk kan dawt khawh lo zia hi a van ka bawmh, a van ka fianter piak cu. Kai lawm tuk kha. Aho hmanh thil ṭhat tuah awk nan hngal ko nain kan tuah cio lo cu te. Cu caan cun pei Korin cakuat ah Paul nih Bawipa a daw lomi cu maran chiatserh si ko seh a ti. Pathian dawt lo hi chiatserhnak hna si kha. Cun pathumnak cu ruangah misual kan si ti i hngalh hi a biapi tuk. Mi a cheu cu caan til hlan ah an thih tawnmi hna khi cancer zawtnak an rak ngeihmi an rak i hngal lo. A sinh palinak an si hnu hna an i hngalh le thlawp awk an ṭha ti lo le an thi tuan. Voikhat cu Thlantlang ah bawi zong rak ṭuanmi Lai pasal bak i ka chiahmi khuangcia pa Pu Van Kham nih Halkha pastor ka ṭuan hnu ah Lian Lian pa ra ta ti le ka va kal lakphak ti kan dang la ti a van cah thlu bak ah ka chimhmi cu ka dua ka lo ti. Zeithla ka u na lo nak tunai ah hme cu Rengkun kan phak ah ka pawte lin le ka vai piah le pakhat pa nih sibawi pa an timi pa nih ka ngal ah ka hmeh le hei kong nangmah hi zu tama na si, zu na ding maw, i pheh hlah ti. Ka ding ko sibawi pa ka ti. Na paw hma cang a ka ti. Lian Lian pa ka lo cang hi aw, kei cu ka lo bak a ti. Kai the i tlai tuk ti. Asinain cu hnu ah saupi a nung ai thlop ṭhan ko. Mizaw ka si ti kan hngalh ahhin cun aw sibawi sinah kan kal tuan. Jesuh zong nih ti kha midam nih cun sibawi in herh lo, midam lo nih sibawi in herh. Kei cu ka ding ai timi kawh awkah ka ra lo. Misual mi hna sual chirter dingah ka ra ti le. Zei ruang dah minung tampi tu tiang kan sual kan i chir lo ti ahcun ka sual, ka palh ti hi Pathian biatak in kan hngal lo i thlarau zong nih a kan hngalhter lo ruang a si. Cucaah cun misual ka si ti i hngalh hi a rak ṭha taktak. A rak ṭha taktak. Misual ka si ti hngalh lo bui Pathian biak cu pakpalawng a lo tawn. Luka ngan 18 ah ngunkhuai khawlpa le Farasi pa thlancamnak kong kan rel kha. Farasi pa nih thlacam cun an theih ko kha. Pathian, kei cu midang bantukin mi lihchim ka si lo, mi nupi zong ka upi lo, hru hrang hrang in mi thil zong ka chut lo a ti pinah zarhkhat ah veihnih lengmang rawl ul in thla ka cam, cheuhra cheukhat zong kan pek a ti. Cun ai lak ai lak le ngunkhuai khawlpa khei sawh le khi pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn a ti. A thlacammi ah khan pakhat te hmanh thlarau damnak bak ai tel lo. Misual ka si ti pakhat hmanh ai tel lo. Sihmanhseh ngunkhuai khawlpa cu biakinn chung a luh tikah van lei hmanh a zoh ngam lo. A ṭang ai cum le maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ka ngeih ko a ti a ti. Cucaah Jesuh nih ti kha mah hi pa tu hi thiam coh bu in inn ah a ṭin a ti. Vei zeizat dah biakinn ah nai pum le kai pum. Asinain aw misual ka si ti hmanh i hngal lo bu i biakinn i kan vai pum i phung hna kan hei chim ve, hla hna kan hei remh ve, thawhlawm hna kan hei pek ve khi van ka kai lai ti ruat hlah. Minung phung in biaknak nih a tuahmi na va tuah ve mei mei si. Cu ruangah cun biakinn ai pummi tam tuk hell an tla lai. Hi chim a nuam lo. Sinain ngaihchia tuk si. Zei ruangah misual ka si ti an hngal bal lo. Sual ngaihthiamnak an herh zia hi an thei lo. Cucaah cun misual ka si ti i hngalh hi a rak sunglawi. Vailamtahnak kam ah minung pahnih damiah miṭhalo va vel dan an tat hna nain pakhat pa nih khatiang zong ah hin misual ka si ti ai hngal kho bak lo pakhat pa tu nih cun Jesuh tu kha Messiah ka si na tiah nangmah i khamh kan khamh ve ngat a ti kha nain pakhat pa tu cu Jesuh thlacammi a ngaih ruang ah si la ti ka zumh. A lung ai thleng. An pahnih te na hmasa an ti. A vei hnihnak ah khan pakhat pa lawng nih ti. Pakhat pa tu nih cun Jesuh thlacammi kha a theih. Jesuh nih zeitin dah ti? Maw ka pa, zei kan tuah ti an hngal lo. An sualnak van ngaithiam hna. A timi sual ngaihthiam bia a van chimmi nih khan pakhat pa tu cu a thinlung a tongh. Aw, amah a thattu le a nawngtu le a nehsawhtu hmanh a pa sinah thlacam le ngaihthiam a halpiak hna mu. Kei zong hi a ka ngaithiam kho ko hnga lo ma ti hi ruahnak zumhnak a van nei le a hawipa kha sik le unau nang le kei tham cu a hmaan ning tein bia an kan ceih te anih cu sualnak zeihmanh a tuah ṭung lo a ti hnuah Jesuh lei ah ai mer le misual ka si, mipalh ka si, thah tlak ka si, bia an kan ceihmi a hmaan ti hngal bu in Bawipa le ai mer le Bawipa na pennak ram na luh tikah kei zong ka philh hlah a ti le Jesuh nih nai um nai um le maw a ngah lo nih chuak in a ti lo ai lawm tuk le bia ngai te kan chim bia ngai te kan chim tu chun ah paradis ah keimah he na leng ṭi la a ti. Sual ai hngal le ai hngal lomi hi cu aw an kam te i Pathian um cio cio zong an i dang tuk aw. Sual misual ka si ti i hngalh le cu a rak ṭha tuk. Sual ngaihthiam conak a si. Damnak a si. Sibawi Jesuh sual ngaithiam kho, sual damter khotu Jesuh panh duhnak thinlung a kan ngeihter. Mizengpa kha an van zonh i inn cungin Jesuh zawn i an van thlak tikah khan kha pa kha khatlei kam ah ai ṭial lo nain nan ruah damh khawh ko la. Cungin tangah kan in thlak la ti tikah zapi nih kan ngam la lo. Ka zeng cu te ka ka lu in tla seh ka hawng kiak la lo kan ti hnga. E khi pa hmai ka tlak ahcun a poi lo a ti le an thlak tikah a tla taktak ko le Jesuh hmai ah Jesuh nih ka fapa na sualnak kan ngaihthiam a ti kha khara va um ve tangka ting hra ṭhen nakin na sualnak kan ngaihthiam ti hi kha pa nih herh deuh. Zei ruangah Jesuh cu sual ngaithiam ko tu si? Mipi lam cun lungawi lo, Pathian lam ai rel, Pathian lawng nih pei sual ngaihthiam ko cu an ti. Sihmanhseh mi nih sual ngaihthiam an herh zia hi an lungpem seh ti zong hi a duh chih tuk ruangah le minung nih sual ngaihthiam kan herh tuk ruangah kha pa zong na sual kan ngaihthiam a ti kha. Cun tho kal a ti le a dam zong a damter phah kha. Cucu pathumnak. Palinak, Pathian hi sual ngaihthiam a duhmi Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Na sual, ka sual, a ho sual paoh Bawipa nih hin ngaihthiam a kan duh tuk. Salm 78 a hme 38 ah Pathian cu a mi hna cungah khan zaangfahnak a ngei. An sualnak kha a ngaihthiam hna i a hrawk hna lo. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ṭhan seh. An sualnak kha a ngaihthiam hna le a hrawk hna lo. Sualnak chung i na thih ngaihthiam lo bu na thih bak ahcun nai rawk la le hell ram na phan la. Cucaah cun kan Pathian kan biakmi hi aw sual ngaihthiam a duhtu Pathian a si. Cun Pathian zong nih hin an sual a ngaihthiammi hna biak lawng hi a cohlanmi a si. Khakha biak taktak a si. Isaiah 1:18 ah Pathian nih sual ngaihthiam a kan duhnak a langhnak bia kan hmuh. Zeitindah profet nih a ṭial ti ahcun hi bia hi ṭha tein i ruah ṭi hna usih. Nan sualnak cu a sen in sen hna hmanh seh, hawhra bantukin an thiang hna lai. A dum in dum hna hmanh seh, tuhmul bantukin an var lai. A ti. Pathian bak nih hitin a kan sawm, ra u, kan i ceihṭi la. Nan sualnak ka thianter la, tuhmul bantukin ka varter la, a ti. Cucaah cun tuchun caan ah kan Pathian nih hin sual ngaihthiam hi a kan duh tuk ti thei hna sih. Cun kap khat ah kan theih dingmi cu minung nih kan sual tikah hin mu hmun thum a khen sualnak nih hin. Pakhatnak kan sual tikah pakhatnak Pathian a khen. Pahnihnak kan sual hnawhmi minung a khen hna. Pathumnak kanmah a kan khen. Cu ruangah David siangpahrang nih Salm 51 a hme pali zongah Ka sual tikah nangmah cung bak ah ka sual a ti. Uriah nupi Bathsheba a ihpi i a sual ah khan a lung a pem a neh hnuah aw Bathsheba mi nupi ka ihpi hi Pathian cungah dah ka sual e. Thei u u le nau hna, fale hna, sualnak na tuah paoh ah hin Pathian na sual hnawh. Pathian cungah na sual a si caah ngaihthiam na hau. Biaceih ding a si. Cu ruangah ngaihthiam kan herh. Cun Pathian nih hin minung hi an sual ngaithiam hna ning ti hi a duh i a duh bak mi a si. Atu kan chim kha Jesuh nih a cangmi pa zong kha na sual ah kan ngaihthiam. Mah kan pahnih hme panga zong a ti ko kha. Cun Peter le lamkaltu pawl nih khawngsil pawl nih tazan cuai hna le bia an hal hna lio an bia te hi ka rel tikah ka uar tukmi cu lamkaltu ngan panga hme 31 ah Israel mi kha i ngaihchihnak caan ṭha le sual ngaihthiamnak pek awkah amah cu Pathian nih a orhlei kam ah khan hruaitu le khamhtu in a ṭhutter cang a ti. Fiang tein lamkaltu le Peter te nih khan Israel pawl kha an cahmi hna cu hi sual ngaihthiam pek awk ding a ti ko hi. An sual ngaihthiam hi Bawipa nih ai tinh. Peter te nih cucu an phuan hnawh hna. Kha ruangah pei Luka ngan 7 30 in 50 kan rel tikah khan kha misual nu bak nih Jesuh cu zapi hmai va fuh le a lu chung i chiti a toih tikah a ke te hna a mitthli a tlak hnawh i a mitthli a tlak hnawhmi a ke zong kha a sam hna a hnawh tikah khan rawl hawn a sawmtu si man ai lawm lo i hi pa hi profet dik tak si cun mah nu hi mi zeidah a si ti hi a hngalh ding a si a ti tikah Jesuh cu khat lei kam ah Pathian si kaw Simon thinlung a hmuh le Simon biahal ding kan ngei a ti. Zeidah a ti tikah mipa pakhat a um, minung pahnih nih lei an bat, pakhat nih 500, pakhat nih 50, asinain an an cham kho veve lo. Sihmanhsehlaw leiba an batmi pa nih khan an pahnih in a ngaihthiam veve hna a ti. Mirang holh ahcun he freely forgive them. Zeihmanh lo ruang bakah man lo tein a ngaihthiam hna. Ahodah aa lawm deuh lai a ti tikah Simon nih tam deuh lei a bami a ti. Si a hmaan, hi nu nih hiti ka cung i a ka tuahnak hi a sualnak a tampi mi ngaihthiam a si ruangah a si a ti. Minu zong ngaihthiam a hau. Simon teh Farasi pa teh ngaihthiam a hau ve. Lenglang sualnak ahcun minu sual deuh, sihmanhseh misual veve an si. Minu kha leiba zang a nei tluk khi a va si selaw Simon zong kha 50 na nei ti tluk khi a va si caw. Asinain ngaihthiam an hau veve cu. Ngaihthiam a hau veve cu. Covid nih a kan tlak hnu hnu cu a pu kong a tam le tam lo kha va um ko seh. Thlop lo ahcun kan ngah cio cio lo. Misual kan si, sualnak tam deuh an tuahmi kan um lai, tlawm deuh a tuahmi nan um la nain ngaihthiam cio cio nan hau. Pathian nih hin kan sualnak ngaihthiam hi a kan duh tuk. Luk a ngan 7 van rel tik zongah hin khat tluk misual nu a van ngaihthiam mi nih khan dawh kan i lak dingmi a um cu. Kei zong hi Bawipa Pathian nih asilole Jesuh Khrih nih ka sual ngaihthiam a duh ti hi philh hrimhrim hlah usih. Cucaah ai mer zau le minu hi a lung si tuk seh a ti le zeitin thla ti na sualnak kha ngaihthiam na si te la a ti lo. Na sualnak kha ngaihthiam na si cang a ti. Cun ai lak le zeitindah van ti rih ti cu sawmanak ah na zumhnak nih an khamh cang, hnangam tein va kal ti a ti kha. Sual ngaihthiam mi paohpaoh cu Pathian nih hin khamhnak zong a kan pek chih. Amin thangṭhat si ko seh. Cucaah cun atu khamhnak kong ka chimmi a pakhatnak hi ka van tar duhmi cu nan hngalh ko cang hi. Mi vialte misual kan si. Cucaah cun sual ngaihthiam hi kan dihlak tein kan herh dih. Asiah kan sual ngaihthiamnak kan himh cu Pathian nih zeitindah kan ngaihthiam kan pe rih lai. Pathian nih kan sual kan ngaihthiam tikah hin zeitindah kan ngaihthiam ti ahcun a fapa Jesuh Khrih thisen thawng bak in a kan ngaihthiammi a si. Kha cucu Efesa a ngan pakhat a hme paruk pasarih ka van rel la le kan fiang lai. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko usih. A dawtmi a fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko usih. Khrih thihnak nih tiah kan Lai Baibal ca nih ti a si lo. Greek holh ning te cun Khrih thisen nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lian ngan hringhran dah. U le nau hna, kan sualnak zeitluk a tam zongah Pathian nih hin kan sualnak hi a Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin a kan ngaihthiam duh tuk ko ti hi thei hin tuchun caan ah misual ka si ti i hngal in Bawipa panh hman, Jesuh fuh hman. Jesuh nih Johan a ngan 6:37 ah ka sin i a rami paoh cu ahohmanh ka dawn hna la lo a ti. Mizengpa zonh chom in Jesuh sinah a phan, a sual a ngaihthiam. Nang le kei cu zonh chom kan hau lo hi. Mah biakhiahnak tein kan ke le kan thinlung in Jesuh panh hmanh u. Bawipa nih kan sualnak Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin a kan ngaihthiam tuk ve ko la. Cun Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin kan zumh ni ca kan kan sual kan i chir ni ca tiang lawng kan ngaithiam lo. Kan chuahka in kan thih ni tiang kan sual lai dingmi vialte khi a kan ngaihthiam dihmi si. Kolosa a ngan 2 a hme 13 chung i kan sualnak Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam a timi vialte khi na chuahka in na zumh ni tiang khi a chim duhmi si lo. Na chuahka in na thih lai karlak, na sual cia, na sual lio, na sual lai vialte zong kha an ngaihthiam. Cu ruangah pei Salm catialtu ai lawm tuk le Salm 103 a hme 3 ah ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam. Sualnak vialte timi cu kan chuahkan kan thih tiang sualnak vialte hi chim duhmi a si. Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin aw a sawhsawh bak hin a kan ngaithiam bak lo. Mu nichuah lei le nitlak lei a hlatter bantuk hin kanmah kha kan sualnak he a kan hlatter. Salm 103 a hme 12 kha nan i manh ahcun van rel te hmanh u. Salm 103 a hme 12 cun kan sualnak kha hmu ti hlah ning a ti le Maika a ngan 7 a hme 19 cun kan sualnak kha ruli tone ah a hlawt a ti cu. Cucaah cun Pathian nih Jesuh Khrih thisen in kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin nichuah lei le nitlak lei ai hlat bantukin kanmah he i hlat ah a chiah lawng a si lo. Rili tone bak ah hin a hlawt a ti cu. Ca ka cawnnak ah ka relmi a um. Vawlei cung i a muihnak bik hi Jesuh vailam an tah lio i chumhmui a tlungmi kha cu a vai an telh lo. Vawlei cung i minung nih kan pal khawhmi lakah a muihnak bik cu rili tone tluk i a muihnak a um lo an ti. Rili tone i nga a tlongmi cu a muih tuknak i an van luh caah khan an mit tiang hi cunglei an kai zong a caw thai ti si. Cucaah cun zei ruang ah dah kan sualnak cu rili tone ah a hlonh, a hmuh bak an hmu hlah ning a ti le Khrih thisen thawngin sual ngaihthiam a simi hna kan sualnak cu mu Pathian nih a hmu kho ti lo, rili tone tiang ah a hlonh. Cucaah cun tuchun caan ah Pathian nih Jesuh Khrih hmangin sual ngaihthiam an duh. Sual ngaihthiamnak i a hmanmi a hriam a nam cu cu Jesuh Khrih thisen thawngin a si. Khrih thisen thawngin sualnak salin kan luat pinah sualnak vialte kha ngaihthiam kan si. Pathian vel cu a lianngan tuk hringhran. Bawipa nih a biathiang a kan theihtermi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. Dawtnak thei lo, dawtu hngal lo, dawtmi Zungzal hremhmun liam lai fah cu. Manzu an di lungpi thingpi bia in khuahrum sin rai an thaw. Khamnak thawngṭha hodah chim lai, ramui au thaw na thei ve maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin miphun zakip sinah thawngṭha chim usih. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. Leibar tla nih nuamhnak phunkip sual mui chungah nun hmang hna e. Taksa duhnak salah an tang, chanchuah tu ah fialmi kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin miphun zakip sinah thawngṭha chim usih. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Bawipa nih a kan cahmi mission rian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin miphun zakip sinah thawngṭha chim usih. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan cahmi mission rian a si.